بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 9 tarík Jun 2021, Arkan Times or mazé añár fúañti asé añárar Daktor Wakaruddin sáb, zibá niki Arkan Rohingya Union or DG sáb. Aijja Allah taalar cúkuriya baade daktor sábor beca beci cúkuriya, Rohingya koumor hálot ar Bormar hálotor uore kessú mocuwara goríbolla buli thaim diyé de añár mazé. Añí Jafar Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, daktor sáb, aijja añára kessú hotá hoiyum de ér bútore, zeilla niki Bormar mazé onora añára beggúne hoi fari, Bormar military kanunore dhahati gorí loi félai baade CRPH, NUG, ehón PDF, People Defence Force, éilla asé, ar Bormare zeilla niki ekkán federal democracy dec éilla banaibar kucíc ókkol gorédde inor mazé Rohingyar mamela ze honó zagat zadde óite gile Rohingyar hotá ókkol uçé de inore dekíyere NUG, National Unity Government e statement ókkol neladde yíano dahá zar. Yían mutabek kessú din age ze yían ekkán statement nelai diyé Rohingyalla buli. Yíanor mazé bout kisimor hotá ókkol hoiyé de, inor mazé one hoddúr Rohingyalla buli faida de nuksan ki deikká de yían ekká añárare onor nozoriya gán dahái do na. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ehón NUG r híyan dase detail ekká hoi. Ehón hoibar NUG e bóle cúrur maze Rohingyar nam no dóre, 82 citizenship ibar hotá hoiye, UN or maze asé, ambassador híte dase, híkke híkke giyé goi gal gal alga di, tar bade pressure soille, bútottu baáttu yo. Te NUG ehón bout statement niyalai, tinnan sairgan niyalai yar bútore. Beggún positive statement. To ehón añáttu buza foribó de, NUG hoóde ibá uggúa 3 mac, 4 mac uddúa no óiye, uggúa cúro government, aijjó power ot no óiye. To ítarar uore pressure asé de yián gom asé, tarar loi engagement asé de yián gom asé, kintu taráttu ek dinor bútore, 1 macor bútore beggún niyalai félai, ana acá goron nan gom no óibo. Añáttu buza foribó de taráttu yó muckil asé. NUG maze 27, ehón bortomane 27 member asé, tar bade unity government ibar maze asé bout furan parliament member ókkol nai niya, furan Aung San Suu Kyi parliament member ókkol bout 100-or uore táibo, 200-or uore táibo mor kiyalot. To ela hítarar bútore kera ókkol asé, añárar muhalek ó asé. To ítarattú internal problem ó asé bútore. Ar híbare handle gora fore. To e durai fejji de beci bála óiye, to añára dase jotpot no sai, jotpot soón na no, gom no óibo, ar tara ehón goilleyo ki, tara card di faren né, tara citizenship di faren né, tara to power ot aiccé na ejon. Tara yó power ot aiyó, añárar loi asté asté ham goribo, tara positive direction loi zar. Ji. Ahér giyar maze notija maze foóñsi no failleyo, hítarare support gori, kintu mari diyo boi no táki. Ó, tara añárar loi hoi félaiye, Rohingya hoi félaiye, añárar citizenship hoi félaiye, tarare pressure diya tá foribo, tarar loi ar bútottu yó baáttu yó ham gora tá foribo. To ehón híyan dase NUG dase policy híyan loi zadde híyanore añára beggúne support gori. Ji, ji, ji. Arekkán ziyán niki NUG ICJ r mazé Rohingyar uore óiye de genocide or case yíanor mazé sáñt di zaibo hoódde yíanor mazé ítarare hoddúr biccác gora za, ar dase hoddúr ítarar híinor zoriya Rohingyar case yíanor mazé support faiyére bol faibar asé. Ehón NUG giya loiyaré, ICJ loiyaré, ehón direct engagement gorí faribó ni yián doubt asé. Kiyólla ICJ r direct client óiye de Gambia. Gambia fitottu OIC asé. Bormar lá case goijjé de, ei, dase, Gambia ye. Te héçe NUG e hontú hor thenga di faribó yián aijjó tara procedure, ICJ r procedure uore de asé ítarattún. Te ehón tara de dealing gore de kiyór loi, Rohingyar mamlar maze Gambia loi. Ji. Gambia r to lawyer team asé. Te ehón ICJ re kessú dile, NUG ttún añárar Gambia tuli za foribo, lawyer tuli za hítara di faribo. Kiyólla hoile ehón case, ICJ maze case Bormar lá hone gorí fare de, ekkán dece gorí fare de, emon raikké, OIC uddá case gorí no fare. Ji. Ar ekkán dece arekkán decor lá case gorí. Toi ahéri zeén gorí zikká ók goi, Gambia loi deal gora foribo. Gambia loi deal gorí mane Gambia to lawyer asé, añárar group ar Washington lawyer, hín loi gorí faribo. Evidence ókkol di faribo, NUG e kessú, NUG ttu manúcor bútore, héçe bútore asé de politician ókkol, member ókkol ttu kessú evidence táile, hín ó di faribo. Toi mani case aró mozbut gorí faribó. Yíanolla buli ore, NUG ye. Kintu añí mone no gorí de ICJ maze procedure asé, NUG loi direct de asé, engage goríbo de híyan. Kiyólla NUG ye question de iba ehón Bormar government, noya government, noya government óile iba ehón Bormar bútore nai. Te iba complicated, iba saá foribó, ICJ ye hoilla respond gore, ta saá foribó. Ar de asé, añí zitar zeddúr discussion asé Gambia loi, ar minister loi, OIC loi, ar iba de asé, tar process iba direct no óibo. Ji, ítara héilla NUG ye zodi Rohingyar case yián or zodi sáñt di zadde óito gile, hámaká one hoiyó fán, Gambiyar loiyóre totaluk goríyore héilla mumikká za foribó. Toi Gambiyar loiyóre héilla totaluk goijjé de, yían tóile onorár loiyóre kessú héilla totaluk goríbolla kucíc goijjé de, héilla honó asé né náki nai, yián or mazé ki zanai don? Yián héddur no zai ehón. Ji. Babote héddur no zai, yián hé discuss no gorí ehón. Añára to lawyer ókkol asé, añára to Gambiar minister asé, OIC asé, internal matter, hínor babote publicly honó jinis yián discuss gorá no bála no. Accá. Toi, Doctor sáb, beci cúkuriya onor, ehónor time or mazé NUG ye Rohingyar, zin niki giya Rohingyar right olla buli, ar Rohingyar hók olla buli, héilla Rohingyar fúañti sáñt di zaiyóre, Rohingyalla buli yó kessú ham ókkol gorí zaibo hoó de inor mazé, Arkanottú ALP party ziba niki asé, Arkan Liberation Party, ítarar torfóttu ekká zaga gotá hailla statement dahá giyé, ziyánor mazé niki Rohingya ókkolor babote Arkanor mazé ítarare zaga don, right don, nationality don, honó ekká zaga kessú gorá foredde óite gile, Arkanor party ókkol loi, murubbi ókkol loi mocuwara sára íba ki gorér, ar Arkanor murubbi ókkol sára honó ekká zaga mamala no goró sá buli hoiyóre, kessú domki hísabe éilla statement diyé de dahá giyé NUG lla buli. Toi yiánor mazé one ki dehór, ki buzór? ALP ye ziyán leikké, yián de asé gom gorí detail fori só, tará ekká zaga tuadde, tará ekkán recognition tuadde. Ar tarár ga, tarár dam, añárar Mogor murubbi ókkol, tarár murubbi ókkol hotá leikké, tará de asé, tará bad di félaiye, tarár uggwá héçe aní félaiye sár. Te in de asé impossible, kiyólla hoilé, Arkan Army ók, Arkan ALP ók, tar giya ki Arkan National Party, ANP ók, tarár loi NUG loi connection nai, tará NUG maze nai. Toi NUG maze tará no táile NUG tará keéngorí de asé hissa dibo héçe. Tará de join no goré NUG loi. Toi NUG re keéngorí hosúri dibo? Tará uggwá zaga duar. Toi ehón ekkán, uggwá ALP, uggwá zaga, ekkán jinis ano na. Tar bade uggwá committee goni uillé ya. Arkan Lumio, Amiuda Silung ye community ne hoiya goni alle. Íba ekkán de asé hóraf gorí leikké, Bangali leikké. Ji. Clearly dehá za de military goijjé de. USDP, Mogor bútore USDP nai ne, USDP asé, military loi asé, turamura, hítara engorí silung gorí, e goijjé de híba. Ehón aijja foijjonto onora deikko no, hoda nai, aijja no dekí, ANP ttu kessú no dekí e babote, Arkan Army ttu kessú no dekí. Samne niyoli fare. Te ehón in awaz in heddur important awaz no, ALD, ALP ye keno hoiye, añárar kala murubbi no manor, en hoiye. Tuáñrar murubbi di mana foribo, tuáñra NUG loi join goro, hotá ho. Te committee tomiti ot in hin military, Facebook maze beca beci leker guri, leker he babote. In beggún military account, ei ode hukumotor manúic ókkol hín loi tará estemal gorí gorer de. Añára to hín loi gorí, mane añára to main sabar de Arkan Army ki hor, ki ANP ki hor, yián sabar. Sain na sain tará ki hor. Ji, ji, ji. Ziyán niki onora ARU ttu monthly hísafe report ókkol nero de héçe beci zoruri zoruri hotá ókkol leikko de héçe bútottu kessú main main ciz ókkolor babote sual goríyum onottú. Zeilla niki Pengking Simengkeng project loiyóre cut ókkol goríbo hoódde, e babote eda asé onora leikko de yiánor maze añárar ekka buzai de na, hoddúr ki bála de bura de hoódde yiánor maze. E report in de asé monthly report OIC diya fore de, OIC diba tara policy ehón añára ARU ye tara, ARU ye tara banaiye, banai bade ARU loi ham gore, to ARU ye to tara report diya no foribo ne, tara report honikka report no loibo hin. Trusted source, ze report ta biccác gora za. Ji. Asliyat, hakikat, saccai news ókkol, hóbor ókkol hínolla ar iba monthly diya, di deri, ar maze maze, mace maze duwa diya, duwa diya óile di, hóbor beci óile. Toi even de tará estemal goríbo, OIC ye, bana OIC ye estemal goré de no, cabinet or maze tará member ókkol, 57 member countries bade oinno dec ókkolor maze ain di feçai, tará di feçai. Toi in report, in area, toi report or maze detail leha foré. Leha foré de, de asé iba Paingking Simanging, híba hoó de híba card bule, form yián faiyí, form maze tará, hukumote de asé, ceiba council, ókkol, ókkol de de direction ókkol leha giyé, dekíye de, dui card dibo buli, ki card no leké. Ki card no leké, lal card ne, ail card ne, tar bade national ID card ne, no leké, ó boc leké, 18 bosóijja, 16 bosóijja, in tin hare hodún dibo, in tin sei, ehón asé de in tin sei, furan in tin sei, in tin use gorí ore dibo, ar honikka to in tin sei nai, tar bade card ó nai, ar kessú evidence nai, ta fañs zoniya committee loi deha goribo, saik goribo, saik gori tara card dibo, in tin area. To ei many specific instruction diye de yián deha zar. Toi ehón añáttu saá foribó de, e Rohingya nam no leké, Muslim hoi no leké, kessú no leké. Toi añí buzí de in Rohingya lla goijjé de. Rohingya fara ókkol ma hókkan ma already diye direction hi. Toi tara ki card sai na, sai bade buza foribó de. Ji. In ki, zin ókkol, zin military ye plan gorí ere de asé uggwá drama banaibar kucíc gorí de, in ki Rohingya ókkol Arkanor zominot asé de, ze tarare dito sar, ze tarar héçe asé, ítarare ki mocuwara do, inor maze dhang gorí ki loile behétor óibo naki agottú ki na ki saile behétor óibo de, yiánor babote ki hoito sar? Ehón tarar mocuwara donan, tarar ground condition tara hoi fare. Tarattú ehón hagos fotro no tái de, nai, nai, nai de manúic furai di félaiye, lo félaiye, hári lo félaiye, ke lo félaiye. Tarare hagos den ki hagos? NVC eccí lage, mane NVC de añára no loi buli mana goijjílam. To ei jinis de asé some sort of card, kapia to miu miu. Mane, to ehón híba card, hé saá foribó to. To ehón añárar mocuwara di no fare de kiyólla, tarare de lal card dóite táile Rohingya nam diyóre, no, dibo na, yián biccác nai. Tarare de asé, héilla kessú, yián hoidde, asole edan card yián ki card? Hon nangin jada hoi banai dibo de Bangali, kowin goijjé de Bangali hoi, hé hisab gorí lekíbo de, tolla, tarare ehón mocuwara donan to muckil asé. Añí honestly hoidde, kulung gala dilor bútottu hoidde kiyólla, iba ki card hoi no fari to. Ji. Te tarár loi communication raikkúm, tarár loi hotá hoiyúm, ji. Tara kolom maze, toi tarár loi hín gorí fare, tarár hé hisab gorí advice diya foribó. Te ehón kessú zanibar agottú advice an don gom no óibo. Ji. Accá, Doctor sáb, ze niki military r general zalim Min Aung Hlaing e ze karwai ibá cúru goijjé, híte kessú din age China r uggwá media r maze interview diyé de héçe clear gorí, saf saf gorí, Rohingya nai, ere in Bangali ókkol, sur hagoille de Bangali ókkol buli hoi hoi ere hingsa gorí age zeilla accíl, héntu híte edukkún dece ítare dabao ókkol de, de hín or maze hono ekkán sinta bábona no gorí, ódode age zeilla word ókkol estemal goittó, héilla word ókkol estemal gorí gorí ere hotá ókkol hoódde, hín motafek aró kessú híte Bangladecor maze genocide or zulum háiyere jan basaibálla foóñsi goi de ítarare repatriation goríbo hoódde, yiánor plan ibár maze de asé ki de horon? Híte de asé, Reuters report or maze detail lekíye. Híte de asé Chinese television network or maze interview diye de híyan or maze. Te hín de asé noya hotá no, híte age yó Kofi Annan commission accíl de, tome Kofi Annan ore deha gorí ore hodo alada alada hodo hagos bana ore hagos hodo niyale hodo Bangali ókkol hoiya. Híte Bangali hotá age. Te tar Israeli agent uggwá de asé, hire goijjé de hoi faro. Híte yó edin na interview diye de, híte hoiye de ki, in tara bole Banga buli ho, Bangali ho híte. Híte Bangali no félaibo. Toi añárar identity re ite dismiss goitto sá de hámica. Toi Japani uggwá television network or maze goto bosór híbar maze dekíyo, Japanese TV, híbar maze Bangali buli hoiye. Te Bangali hoór táibo de, ite de asé misá hotá hoór táibo de ri, hoó de Pakistani, Indian, Bangali hín history or maze leha asé, hono yar maze Bangali hoó de hana 1948 bade tara banai de, hín ten hoito hodún banai an. Ite misá hotá ókkol beci hoó. Ite edin na tufunyo, giya interview gor maze, Ale Thain jor maze bule, Mog maze bule. Ale Thain maze hoçé Mog maze to hoi faron ne? Tui to history tui bodol far. Ó Mog kare 1942 maze, Mog ra hikka kessú, Mog kare dui doni, Mogore Musolman haitte, Musolman Moge haitte. Te Ale Thain jor maze híyan guliyar ite bane bane hotá ókkol hoó. Hín táibo, íte misá hotá, íte misá hotá hoót táibo. Híte das refugee ókkolore nuaníballa kucíc goríbo. Héinla héinla hotá ókkol hoibó. Toi híyanor maze híte hoódde noiya jinis kiccú nai. Híyan mone rakó. Kintu age hoiyé hotá iín abar hoódde. Ji. Híte repatriation o zeilla niki hoó, añárar ere hodún mesal ókkol hoódde, hoódde bátor musaiyó dahár, lariyó dahár, héinla hoódde. Toi híte repatriation goríbo bolla China loiyére tin kuitta boithok gorí, héinla uggwá kucíc ókkol gorédde, híinor maze hámica hoódde motabek, ar híte ere Rohingyare honó Rohingya buli hoiyére, ar honó Rohingyalla honó ekkán right o no dahái, ódode agor process zibá niki age ítara MOU sasok goijjíl, híba motabek goríbo hoódde, inor maze toi ere Rohingyalla honó right adde, honó faida, honó ekkán kessú. Etodin fan manúic ókkol, edúggu manúic ókkol nuksan ói baade, ódode íte cúruttu ziín hoil, héilla motabek goríyére zagói foredde óite gile manúic ókkol lot edúggun kurbani ín to ódode zaya ói zaibo de, héilla hálot dahá zadde motabek. Toi íte zodi loi zaito saádde óite gile ze hálotor ore, hé hálotor maze ziín bar kúla asé de Rohingya ókkol, zon sá ne no zon sá, yíanor maze ki hoito só? Ere zon sá, no zon sá, híyanor maze ehón añárattú fúli sair budi híte ar losor hoikka gore. Ehón híte kú goijjé de hé din February 1 tarikor maze, hé ze din kú goijjé hé din de asé Bangladeshor foreign minister letter diye, hoóde ki refugee loi ainno. Te ehón writers, Chinese network e hoóde añáttu doubt asé hoóde, mane doubt gorer Rohingya rimodi híyan. Tar baade hoóde ki, hoóde ítara Bangali, héinla hoó. Te íte, híte hínore kélat táibo. Híte ítara héndilla ekkán aijja hoi, háilla ekkán hoi, erén gorí táibo. Ehón hítara honó héndilla biccác gorí no farór, hítar pressure, international pressure uore te asé, tarar tattú musibot ói giyói decor bútore. Mane, musibot ói giyói, tar public tara against ói giyói, hín tin mojbur maze kessú gorí gorí fai dibo. Ehón tar uore beggún acá gorí ore, híte right beggún dibo híte, Rohingya mani loibo, ethnic hoiyóre mani loibo, tar baade lal card dibo, Rohingya lekibo, hín de asé ehón nozoror maze dahá no zar. Nozoror maze dahá no zar. Toi íte, hítar de asé, íte military agor hí baire ó tote, zindigi bór gorí aiccé de ekkán dhoilla hoór, ek dhoilla hoór, ek dhoilla hoór. Toi tar, yían to study gorí tar follow gora foribo. Ji, Bormar Mog ókkolor dhoóñr dhoóñr party ókkol, zeilla niki Arakan Army, Arakan Liberation Party, ANP, Arakan National Party, iín ókkol ar de asé Mog ókkolor ziín public ókkol asé, iínor nozoriya Rohingyar uore to kafi halot, kafi hóraf, ítarar hámica hóraf ódde éilla motabek, ehóno hóraf dahá zadde yíanor maze, ítara one hoiyó fán kissúkkun age, Arakan Army ye bolke headquarter foijjonto hoire, aikká foijjonto loi zaibar kucíc ókkolor maze asé, bolke Arakanore de asé, kobza goríbar dhake dhake foóñsise goi, tara kamiyabit asé, tarattú party ókkol dhoóñr dhoóñr asé de ín loiyóre, military yó de asé, kélaibar kucíc ókkol gorédde éilla motabek, Rohingyar uore tarar nozoriya zeilla hóraf dahá zar, ín motabek Rohingya ókkolor halot hoilla óiyore ait fare sar mettú, yíanor maze kissú hoó na. Kiyólla, Rohingya ókkolor uore ítarar halot kafi nazuk, beci hóraf de yían dahá zar. Hétolla. Ibá Rohingyar uore tarar hóraf nozor de yían historic, aijja 5-10 bosóror hotá no, ibá 1948 or agottú udda, Luwal Lere faibar agottú udda, 1942 maze óiye, yar agottú óiye. Ji. Ín asani, asani zaibo, sáte zaibo de jinis no. Te añárattú híyan loiyóre, híyanore hon kissú acá gorí no fari. Añárattú sabar de ítara gondogol óiye de, añárattú honkiyattu faida tuli faijjó. Ji. For example, ehón só NUG ye ze statement diye age, Bormat to honikka no de, honodin hé statement no niyol, bola cúru niyol diya. Ji. Tara bútore de asé mamela gondogol solile, añárar loi Rohingyalla, añárar Rohingya ye de asé leadership, añárar Rohingya koume, añárar Rohingya activist ókkole, leader ókkole, kengori kintu faida tuli faijjum, híyan sabar de. Toi ehón tarar uore biccác 100% aní no fari ehón. Ji. NUG ye gorédde ín encouragement, bála encouragement, ín de híyan de asé bála hóbor. Kintu ehón Mogor public asé, Mogor, ehón ei Rohingyar babote direct kala hoi aró, ya ki Bangali ók hoi kissú statement niyala dahá no zar. Arakan Army, to ANP yó hé hísab gorí táibo, añárar ehón abot muabor goríbo de no, hostility yián homi zait fare, kissú dahá yó zar, Arakan public ókkole, maincóttu Arakanor maze hon zagar maze kolera óiye buli, fuain ókkol baca baci moijje, Héçe dase manúic hospital tuille héçe ar Mogor group ókkol zaiyóre tarare faní taní diye hín tin. Ar kiyó bái tui hóbor loile dase héçe IDP camp or maze tara zaiyóre ehón public ore support taport gore, ehón aikká maze ze zaga maze rastar muúntu añçi no faitto. Mogor fara ókkolor maze héçe dase kintu manúic ikká zai fare, guli fare, héen to hoddé hóbor ókkol funa zar. Tar mane no de ki añára nasi fari de no, liyare kissú public or maze kissú positive jinis táit fare, time laibo. Iín time laibo, iín aste aste gora óile ókkol historic, iín 1942 or agor mamela. Ar the military aijja 50 bosór, 60 bosór, Mogor loiyóre, Mogore kuththá di guttáiyore, dase, héin Mogottú añárar gom no lage, héttor maze military dase añárar loi exploit goribo, añárare dase Mogore estemal gori, local Mog ókkolore, Prina Surare, Chiyo Council ókkolore, te Miune óite beggúnore loi estemal gori añárare zulum goribolla híba tará to hátiyar guaccíla. Ehón tarár bútore gondogol soler. Bormar gula public ore añárar against gori félaiye military. Ene? Ji. Dase, ehón public e buzi fare. Te mamela ibá solat tákile añárattu Allah kissú, incállah kissú jinis niyolibo. Añárattu ehón beggúnottu añí foila hoi ehón saá foribo de, hontú cér niyolile, hontú fóñt niyolile, hontú kena gori dorza kúlile, híntu ibá bai gola foribo, ibáttu faida lowa foribo. Ji, ji, ji. Añára dase ehón ibá mouka eri. Incállah. Ji, ji, ji. Doctor sáb, ekkán diyan sual short short or maze one juwab diba. Meherbani gori, e sual un dase beci important. Ar hámica añáre dase public ókkole hoó de illa mutabek. Ehón example, NUG e Rohingyar fúañti sáñt diyere, ICJ maze sáñt dibo hoór. Ar Rohingya ókkolor dase nationality card, ziyán niki 82 or upor dere báñgi felaiyere, héilla Rohingya ókkolor labori Rohingya nam diyere, héilla ekkán ham ókkol gori zaibo buli hoór. Iín tinor maze Rohingya ókkolor uggwá zodi representative loibella saá de óito gile, Rohingya ókkol hontarar loiyere hotá hoibo de ítara, ar hontarar loiyere totaluk goribo de, Rohingya ókkol beggín kiyólla eggwá héilla, zeilla niki Bormar maze, Borma military anare coup gori felai baade CRPH boni aiccé, CRPH boni aiyere, zeilla niki ehónor time or maze giya boni aiyer, ki buli hoide NUG government boni aiyer, fúañti fúañti tara PDF, People Defense Force boni ai ferer. Toi tarar system mutabek uggwá zai farer, tara uggwá communicate óiyere uggwá unity faicce. Toi Rohingyar leader ókkol, Rohingyar zeduggún niki activist ókkol asé, inor bútore kiyólla Rohingya ókkolor eilla hálot aizar goi de okto foijjonto uggwá unit boni, uggwá héilla example dahái no farer. Yiánor babote hámica manúic ókkole hoó de yián mutabek ki goron saá? Ehón kucíc gorá tá foribo, añárar bútore manúic, ekkán hotá hoi, añárar bútore héndilla problem asé de híyan, añárar decót nuli aiccé de manúic beca beci baáre, tui uti beggún, beggún manúic ókkol asé baáre. Hín beggún military tetala háiyore eto bosór prosecution me zulum háiyore aiccé de eri. Tá añárar manúicor torokki óito no de. Añárar education torokki óito no de, añárar kissú óito no de. Manúicottu zodi manúic torokki no óile, koum torokki no óile, leadership or maze problem táibo, unity r maze problem táibo, vision or maze problem táibo, añárar hálot ín loi giyói de. Te añárar koum kiyólla unity ói no fare, unite ói no fare, unity gorí no fare, unite ói no fare. Híyan loi añárar koumor nizor nize hosúri gán gom no óibo. Kucíc gorá foribo, bútottu bútottu, baáttu baáttu manúic hotá hoibálla thík asé. Tuáñra loi añára loi party uggwá no óileyo, añára saidde de ekkán jinis. Ji. Hono bec kam de, hé jinis maze miliyóre ham gorí, héng gorá foribo. Te ehón time ai giyói, añárattu competition, zita ziti dibar time no ibá, ibá mouka, ibá beci bála mouka, ibár maze zita ziti no di, competition no di, zitfat no goríyore, miliyóre, dase, NUG loi ham gorá foribo. NUG maze Rohingyar golibo, no golibo, NUG aste aste goribo hín. Añí to foila hoi fán, NUG hín aijja hailla hín, dan, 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 dan jinis gori fella, tarattu illa position nai. To ei din zodi tara zodi NUG Rohingyar representative loito saile, en uggwá manúic diya foribo de, hári de héçe, hári de, gori ore Burmese hotá zane de manúic ówa foribo, Bormar bútore manúic ówa foribo, baáre tákuk na. Bormar passport asé, Bormar identity asé, Bormar politics ore buzé de manúic ówa foribo, Bormar maze foida óiye de manúic ówa foribo. Tar asé, oinno decor citizen óile yián gom no óibo, Bormar citizen óile bála óibo, kiyólla NUG government hoó de ibár maze decor, hé decor citizen ówa foribo. Uggwá American citizen ók, ya ki European citizen ók, kintu asé, advice to di faribo, di faribo, kintu member on goti, member on, híba dusra jinis. Toi ehón añárattú añí age hoiyí, ze óuk goi, gura ók, boro ók, bura ók, maiyafua ók, morotfua ók, zodi héndilla bála candidate faile, tuáñra beggún support goró. Añára ekla no roilo, añí ekla guli no faillam, héndilla híba añárattú félai diya foribo. Uggwá manúic, sói manúic, héçe golai diya foribo añárattú. Manúic íba hoçé lok faiyum, daktor sáb, manúic íba lok faibálla, onorar bútore zodi communicate no tákile, onora beggúne miliyóre zodi éilla manúic uggwá no dór dói gile, example, añí for example hoi, one naraz no óiyo, one zodi ehón manúic uggwá diyo dói gile, Rohingya community ye hoibo de ki, daktor Wakaruddin diye de manúic íbare añára kobul no hái. Hé, ete galali, salali uggwá solibo. Ar uggwá manúice diye, zehón uggwá manúic, añí nam no dóille beci manúic nam dóra foribo. Manúic, ar uggwá manúice zodi dóite gile, onore support gore de manúic híine hoibo de ki, manúic íba iye kiyólla diye, añára híinore no mani. Toi ziín beggúnor asé, onora murubbi ókkol asó de, beggúne unit ói, uggwá ói, ekmot ói, onorar loi NUG ye communicate gorí fare fán, ar onora báfi sinti ar manúic uggwá di fare fán, héilla to ehón foijjonto foida ói no aiyér. Yiánor mazé to beci afsus ókkol zahir gorer. Ehón buzí faijjí ni, to ehón hár jinis publicity gorí no fare. Añárattú koumottu ekkán, añára beggúnottú ekkán adot asé de, ekkán ham goitté diyan hotá hoi félaibo. Aijja, kailla ekkán ham goille aijja hoi félaibo. ICJ re yián só na, hámica hoi de ICJ kiyólla kamiyab ói faijjé de, nomai dibo accílam de. Buzó né? To ehón incállah aste aste óibo. Yián boro mamela, iín 40 lak koumor mamela. Ei national issue, Borma hukumote 1982 citizenship banaiye de, añárare target goijjé. Añárare out gorí, buzó né? Iín Borma hukumotor national policy, añárare genocide goron íba national policy. To esob boro mamela uggwáre easily cúndor asanir sáte gorí faijjum. Oneke ene hoi faro, añárar bútore, añárar koumor bútore kissú communication nai de, hé, asé. 100% fottí leadership no táile, fottí active no táile, héçe bútore añí dekír, duwa sairgwá group e communication gorer, uggwá loi uggwá, añárar loi, añárar loi communication gorer de asé, héndilla, to hotá ókkol bútore sole, 100 fai no fari. In time doni, ehón ek raitor bútore unite goríyore, manúic uggwá diyore, NUG r kandor uore félai dile NUG no dolibo. NUG ttu yó problem asé, hoi fán, NUG yó tara héddur position ot aiyók, añára bútore ham gorí, manúic añárattú uggwá no, ar bout asé, héilla ham gorí fare de manúic. NUG r fúañti. To ehón añí kiyólla ditam, tuñí kiyólla dita? Añárar manúic beggúne biyas no goríyore time aile, manúic uggwá, bála manúic uggwá, Borma hoi fán, Bormar passport asé, Bormar hotá zane, politics buze, foida óiye héçe, hás Rohingya hintu hísab gorí manúic uggwá hámaká incállah niyala zaibo, fa zaibo. Ehón hé durot no zai. Hone zaibo, hone member óibo, hé durot no zai, hé durot mamela no, añára to age preparation loi na. Añára bútore ham gorí na. NUG yó ready ók na. NUG yó re kiyólla añára héen gorí bas gola sibi mari félaitam, aró manúic uggwá loi hoiyóre. Tara statement ókkol der de no ni, tara bála bála hotá ókkol hoó de no ni. In aste aste move gora foribo. In time lagibo de jinis. Ji, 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 ji. Te beci beci cúkuriya, one time diyo aijja. Añárare aró zodi onottu hoibar tákile 2-1 minit hoiyóre, añára céc gorí félai na program ore, incállah. Ehón hotá to beggún ói giyé goi, te añára koumor hotá hoitam saidde, incállah, añárar dase beil uçíbo, beil uçír, añárar dase beci háraf hal ói giyé goi, genocide ói giyé goi, ICJ maze zai faijjí, honodin ki monot gorí no fari, World Court or maze zai fari, gunde ehón ki age monot no gorí, ya World Court or maze mamela soler, ya tarar bútore endilla hoijja óibo de hían beci buza no za age, ya tarar bútore hoddur mamela óiye hían so, he tarar bútore hoijja ónor duara añára Rohingyar manilor bout group ókkole, dase Mogor bútore yó ground or maze kissú jinis improve dehá zar, leadership or maze aijjó kissú dehá no geleyo, public or maze kissú dehá zar, turamura, report mozin hoidde. Toi ede jinis ókkol change ór. Toi añára to ehón musibot da, beci háraf halot to baisi aiccó, refugee camp ot aiccó de hín, India ot aiccó de hín, Indonesia ot aiccó de hín, Thailand ot aiccó, toi Bangladesh or maze aijja 12 lak, 14 lak manúic, he muckilot to aiyóre basi faijjó de, Allah onore basaiye de aijja háiloi tai farodde, hom se hom jan basiyóre, híyan dase Allar uore cúkuriya. Incállah, decór maze zaiyóre eddin nize ósas goijjíla de jinis, fara ókkolor maze nizor bebsa goijjíla de, business goijjíla de jinis ókkol, ze ham goijjíla fara ókkolor maze incállah zai fari buli acá gorí. Ehón Allaye añáráre basaiyé, onoráre basaiyé, añáráttu manúic beci loss óileyo, beci manúic baiccé. Toh, on himmot rakó, dua goró, ehón mouka ibár maze kessú hásil gorí fari né sai. Tar baade aste aste, aste aste incállah mumkin za foribo. Añárar zibá beci hóraf halot accíl ibá giyé goi. Yián ekkán añáttu dilor maze beci cánti. Ehón problem nái de no, muckil nái de no, muckil bout jinis ekkán asan óiye. Mumkin zar, eçé Bormar maze halot óiye de, híbar maze añárálla kessú jinis bair gorí fari fán, kintu faida loiyóre foila hoi fán, cér dekíle cérottú góliyóre ibá faida tulibálla koumolla ibá cúkuriya foribo, onora dua goró, incállah, beggún fúañti así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, daktar sáb, beci beci cúkuriya, beci hotá ókkol baki táki giyói, incállah, sár mettu oinno uggwá thaim loiyóre, ibá lamba ói giyé de tolla buli, illa uggwá adade program loiyóre házir óiyum, incállah. Allaye hefazot gorouk, añárar Rohingya koum beggúnore, Allaye perecanittú uddar goríyore, añárare añárar decór maze zaibálla toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين.